de pie, así de pie, gloria a Dios. Que Dios bendiga a estos jóvenes. Como ellos estaban en su presencia, pues Dios le dio ese cántico. Yo quiero que usted abra su Biblia ahora. Gloria al Señor. A su nombre. Todo el que tenga Biblia aquí. A su nombre. A su nombre. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Yo quiero que usted me regale 10 minutos nada más. Quiero que después que se esté en todo eso por allá atrás, todo el mundo venga para acá. Que no te moleste el que está al lado tuyo. Para que lo que Dios nos vaya a hablar ahora usted lo reciba. Levante su Biblia conmigo. Padre, en esta tarde yo te pido que tú nos hables a través de tu palabra y que esta palabra sea sembrada en nuestro corazón para practicarla, para vivirla y para testificarla en el nombre de Jesús. Busque su Biblia, Salmo 90. Look in your Bible, Psalm 90. Un solo verso de allí. Only one verse. Gloria al Señor. Yo creo que todos los que estamos aquí queremos tener un 2011 de victoria. I know everybody that's here wants to have a victory in 2011. Y Dios me llevó a este verso, un solo verso. And God took me to one verse. Porque necesitamos because we need algo. Something. Salmo 12. Psalm 90. Perdón, Salmo 90, verso 12. Perdón. Verse 12. Todos lo tienen. Everybody has it? Léelo en inglés primero. Vamos a leerlo a la gloria del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Teach us to number our days aright, that we may gain a heart of wisdom. Enséñanos de tal modo a contar nuestros días que traigamos al corazón sabiduría. Que mis días sean para adquirir sabiduría en mi corazón. Es el tema que te voy a hablar hoy. Que mis días sean para adquirir sabiduría en mi corazón. That my days be to obtain wisdom in my heart. Levanta tu mano al cielo conmigo. Raise your hand to heaven with me. Préstame tu mano. Padre, en el nombre poderoso de Jesús, hemos leído tu santa y divina palabra. Ahora te pedimos que tú nos ayudes a predicar tu palabra. Dios mío, es para tu gloria, es para tu honra. En el nombre poderoso de Jesús. Gracias, Señor. Amén. Gloria. Puedes sentarte. A su nombre. Quiero predicarte bajo este tema. I'm gonna preach under this theme. Que mis días that my days sean be para adquirir to obtain, que es para tomar, which is to have sabiduría, wisdom en corazón, in my heart. ¿Qué quiere decir sabiduría? What does wisdom mean? Sabiduría quiere decir ciencia. It means science, conocimiento, knowledge, entendimiento, understanding, prudencia, prudence. Hay gente que tiene ciencia. There's some people that have science. Hay gente que tiene conocimiento. Some people that have knowledge. Pero no tiene entendimiento. But they don't have understanding. Y tampoco son prudentes. And they aren't prudent either. ¿Qué cosa es prudencia? What does prudence mean? ¿Sabe lo que es prudencia? You know what it is? Es una virtud de discernir lo bueno de lo malo. It's a virtue of discerning what's good to what's bad. Hay gente que no son prudentes. There's some people that aren't prudent. Que no saben discernir entre lo bueno y lo malo. And they don't know what to discern from what's good and what's bad. Y esa es una virtud que tiene que tener el hombre y la mujer de Dios. That's a virtue that the son and the daughter and son of God has to have. Porque todo lo que brilla no es oro. Because everything that shines is not todo lo que parece no es. Everything that looks like is not is. So hay que tratar de discernir. So we have to try to entre lo bueno into what's good y lo malo and what's bad. Hay gente que se paran delante de usted. There's some people that they stand right in front of you. Bien vestido. They look at what you're wearing. Le hablan bonito. They see it so beautiful. Conocen la palabra. They know the word. Pero no son de Dios. But they're not of God. No viven la palabra. They don't live the word. Pues entonces no importa el conocimiento. So it doesn't matter the knowledge. Hay que ser de Dios. You have to be of God. Cuando tú eres de Dios, when you are of God, un verso
boca, Cindy. A verse that comes out of your mouth. Como tú eres de Dios, since you are of God, trae el respaldo de Dios. The support of God is there. Y esa palabra va a salir y va a impactar a la otra persona. And that word's going to impact the other person. Porque tú eres de Dios. Because you are of God. Pero hay mucha gente que sabe la palabra. There's many people that know the word. Pero no son de Dios. But they're not of God. Porque la han leído. Because they've read it. Se la han aprendido. They've learned it. Pero no la han recibido. But they haven't received it. Te volvió loco el pastor hoy. Se volvió loco el pastor hoy. The pastor's crazy now. Hace rato que soy loco. It's been a while since I've been crazy. ¿De qué me vale saber la palabra? What's worth that I know the word? Y no vivirla. And I don't live it. Enséñanos. Teach us. Mira este hombre de Dios como David como hablaba. Look at this man of God, how David, how he talked. ¿Conocía David a Dios o no? Didn't God, David know God? Cuando Dios dijo que en su palabra que tenía un corazón conforme al de Dios. When God said in his word that he had a heart like God's. ¿Y por qué David tiene que decirle a Dios, enséñanos? Then why does David have to say to God, teach us? Ay, si yo soy de Dios. If I'm of God. A mí nadie me tiene que decir nada. No one has to tell me anything. No, David era de Dios. David was of God. David era rey de Israel. He was king of Israel. Y ahora está diciendo. And now he's saying. Enséñanos. Teach us. A contar nuestros días. To count our days. De modo. By way. Hay un estilo, hay una forma. De modo. There's a form. A que nuestro corazón. That our heart. Adquiera sabiduría. Can obtain wisdom. La sabiduría es importante. Wisdom is important. La sabiduría te va a guiar. It's going to guide you. Te va a decir cómo tú tienes que conducirte. He'll tell you how you have to walk. Necesitamos la sabiduría. We need the wisdom. Aquel rey Salomón que dijo. The King Solomon, what did he say? A Dios. To God. Dame. Yes. Sabiduría. It's wisdom. No pidió más nada. He didn't ask for anything else. Y usted y yo, ¿cuánta la lista de por dónde vaya? And you and me, how big is our list? Give me, pero nadie le dice a Dios. But no one. Dame sabiduría. But no one tells God, give me wisdom. Enséñame a ser sabio. Teach me to be wise. ¿Qué te digo? Amor de Dios. Ahí vamos, Junior. That's where we're going. La sabiduría. The wisdom. Produce temor de Dios. Produces fear of God. Ahora oiga. El temor de Dios. The fear of God. Te produce hacer la voluntad de Dios. Alaba. Makes you do the will of God. Ahora. Now. La voluntad. The will. Te produce. Produces. Sometimiento a Dios. Submitting to God. Ahora, yo no sé si tú me estás entendiendo lo que te estoy diciendo. I don't know if you understand what I'm saying. Ahora, el sometimiento de Dios. Now, being submitted to God. Te lleva a la victoria. Take you to the victory. Gloria a Dios. ¿Cómo te sientes, hermano? How do you feel, brother? En victoria. In victory. Y están al revés. And they're upside down. ¿Cuál es la victoria? Are you in victory? Ah, dice aquí. It says here. Victoria es uno. Victory is one. Sabiduría. Wisdom. Dos. Two. Temor. Fear. Tres. Three. Hacer la voluntad de Dios. To do the will of God. Cuatro. Four. Sometimiento. Submitness to God. Cinco. Five. Llegó la victoria. That's where the victory comes in. Si tú pierdes esos primeros cuatro. If you lose those first four. Perdóname. Forgive me. Pero no estás en victoria nada. But you're not in victory. ¿Cuándo usted cree que yo le regalo $10 a cada compa que estaba de mí? When you think I give $10 to my son? ¿Cuándo se porta bien? When he's good. ¿Cuándo se somete? When he submits himself. ¿Y por qué nosotros? And why us? Queremos que Dios nos dé. But we want God to give us. Ay, yo no sé si yo sigo lo dejo ahí. I don't know if I should keep going. ¿Por qué